Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן שין א' סעיף כ ג. One day behind, אין די שניי האבן מיר נישט געווען דא. עס ווערן נאך א bunch שמחות נעכטן. So מ'וועט שוין זיך מיטכאפן. כ'מיין ס'וועט נעמען צוויי דריי טעג, ווייל יעדן טאג איז אביסל צו גרויס זיך מיטצוכאפן. אבער מ'וועט שוין, maybe maybe two or three days מ'וועט זיך מיטכאפן. Okay. וואס היינט? היינט ווען מיר רעדן פון זאכן וואס כ'מיין די עולם ווייסט שוין די תירוץ, אבער בעצם די מקור די מקור פון די אלע זאכן שטייט דא אין די סעיף וואס מ'גייט היינט לערנען, דאס איז וועגן buttons וואס איז געמאכט פאר שיינקייט, יא, ווייסט buttons וואס מ'האט דא אדער אה יא, anything that's בעצם ס'נישט ס'נישט קיין חלק פון די בגד, ס'איז געמאכט anything וואס איז געמאכט פאר שיינקייט, א מענטש האט לייגט צו חלקים צו זיין צו זיין בגדים פאר שיינקייט, כ'ווייס די collar, די piece וואס מ'לייגט מענטשן לייגן אריין דא אין די צו האלטן גראד, א הוט וואס איז געמאכט פאר רעגן, יא וואס א מענטש קען צובינדן צו זיפערן, reserved buttons וואס מ'נוצט נישט גארנישט. און די אלע מיני זאכן, אדער זאך, אדער שאלה, צו דאס איז טאקע א שאלה, איז נישט אזוי קלאר, א button וואס איז נישט גוט ארויפגעלייגט, ס'הייסט ס'האלט האלבוועגס אינמיטן אראפפאלן, so וואס די וואס גייט זיין די אלע סברות? די סברות גייט זיין דא, איז אויב מען נוצט, אויב ס'איז א חלק פון דיין design פון דיין בגד, אזוי ווי דאס let's say, אדער די בעקיטשע buttons, right? ס'טוט נישט גארנישט, ס'איז סך הכל א design, אבער ווייל ס'איז א חלק פון די design פון די בגד, איז דאס איז דאס הייסט part פון די בגד. אויב דו נוצט די button צו עפעס צו טון, איז פשוט אז ס'העלפט, ווייל ס'איז א חלק פון דיין בגד, איז אזוי פארמאכסטו דיין דיין בגד, דאס הייסט א לבוש. If it's reserved, איז דא גראדע די buttons וואס מענטשן האבן איבעריגע buttons אויף די זאך, ס'איז דא געוויסע פרומע מענטשן וואס נעמען עס אראפ, אבער ס'איז דא וואס האלטן אז מ'מעג. Someone told me אז אז ער האט געלערנט אין פילאדעלפיע ישיבה ביי ר' שמואל קאמענעצקי, און אין אנפאנג האט מען נאכגעזאגט בשמו אז מען דארף עס אראפנעמען, מענטשן פלעגן ממש גיין אראפשניידן די אלע buttons, שפעטער האט מען געהאט געזאגט אז ניין. הא? קיינער ווייסט נישט אז ס'איז דא דארט, הא? Just in case וועסט פארלירן אפיציעל דארף מען עס נוצן, יא, ווייס נישט. קיינער קיינער נעמט נישט קיינמאל אראפ. קיינער גייט נישט אראפנעמען דאס נוצן, איך האב קיינמאל נישט געזען מ'גייט קויפן buttons. אהער. So צום סוף האט ער געזאגט נישט אזוי. ער מ'האט מ'האט אים געפרעגט און ער האט געזאגט ניין מ'קען עס לאזן. דאן האט מען געפרעגט וואס גייט דא פאר? האט ער געזאגט ווען ער פלעגט זאגן אז מ'זאל עס אראפנעמען ווען ס'איז געווען עפעס א צווייטע רב דארט וואס ער פלעגט פסק'ענען אז מ'טאר עס נישט האבן. האט ער בכבודו האט ער אזוי געפסק'נט. ער איז א יענער איז שוין אוועק קען מען שוין טון אנדערש. Interesting אז א מענטש זאל change ן זיין פסק, okay. זאגט די הייליגע, נישט change ן די פסק איז נישט קיין what's call, אז יענער פשט ווייל יענער איז דא צו יענער איז נישט דא, ח אלס כבוד דער יצחק, יא, אינטערסאנט. יא, יא. בעצם א מענטש טוט אזוי זאל ער בעצם maybe זאגן אזוי. Okay, נו, okay, קום נישט קיין טענות, okay, אינטערסאנטע מעשה, בקיצור אז ער האלט אז מען מעג, און אסאך האלטן אזוי, מעג אזוי ווי רבי אהרן טענה'ט דא אז יעדער גייט מיט דעם. פארוואס טאקע זאל זיין די היתר? ווייל ס'גייט זיין א היתר אז אויב עפעס איז צוגעבינדן צו א בגד וואס וואס די זאך אליין האט זייער א שוואכע חשיבות, ממש א גארנישט, ממילא ווייל ס'האט א זייער א שוואכע חשיבות ווערט עס בטל צו א בגד, אזוי ווי איך ווייס נישט הענגען א thread וועסטו זאגן מוז עס אראפנעמען? It's a nothing, it's עפעס איז חשוב דארף איך שוין האבן א שטיקל תירוץ פאר דעם, פארשטייסט? פארוואס? פארווען? אז נישט נעם עס אראפ. אבער אויב עס האט בכלל נישט קיין חשיבות איז זיין א היתר. לאמיר זען. זאגט די הייליגע מחבר, כ ג. הבנים יוצאים בזגין, פירוש, כמין פעמונים קטנים, גלעקלעך, bells, הארוגים להם בכסותם. די סוף מחבר גייט זאגן אז מען רעדט פון bells וואס זעט אויס ווי א bell אבער ס'איז נישט קיין actually שטיקל אינדערמיט וואס מאכט די noise, ווייל דעמאלטס איז דא אנדערע שאלה פון noise. אבער דא רעדט מען בעיקר סתם אפילו אן די noise part, די חלק אז א מענטש גייט ארויס מיט אזא bell, און ס'איז געווען אמאל א שיינע זאך, א חשוב'ע זאך, און די גבירים זענען ארויסגעגאנגען מיט גאלדענע, גאלדענע פון אזעלכע זאכן. שוין. הארוגים להם בכסותם, אפילו אם אינם ארוגים, אבל אם אין ארוגים לא. אויב ס'איז ארוג, ס'איז אריינגענייט גוט אין די כסות, ס'וועט נישט אראפפאלן, איז עס מותר, אויב נישט, נישט. ולא מהנה, זאגט די רמ"א, הא דמחובר לכסות, רק בדבר שדרכו להיות מחובר שם. מחובר, אז עס איז צו באהאפטן צו א קלייד העלפט נישט נאר אויב די דרך איז דאס, סתם דאס נעמען א tissue box עס צו נייען צו דיין קלייד איז זיין א פראבלעם, דאס מוזן אראפנעמען, נישט מעגן ארויסגיין מיט דעם. אבל מחובר לדבר שאין דרכו בכך אסור. Okay, maybe we should stop over here one at a time, זאגט דאך משנה ברורה. הארוגים להם, זאגט די משנה ברורה, לכן לא חיישינן, עיין ט'. דכן לא חיישינן דילמא מיפסק ואתי לאתויי, איך האב נישט מורא עס וועט אראפפאלן און וועט עס גיין אויפהייבן, פארוואס? ווייל ס'איז גוט צוגענייט, ואפילו אם רק הם זוגין של זהב, שאין עשוי אלא לבני מלכים, אפילו ס'איז נאר געמאכט פאר רייכע מענטשן, גם כן לא חיישינן דילמא מחייכי עליה ואתי לאתויי בידו, כיוון שהוא אריג, האב איך נישט מורא אז מענטשן זאלן לאכן פון אים און זאגן אה דו רעדסט דיך איין דו ביסט די גביר דו גייסט זיך שוין ארום מיט די fancy זאך מען וועט עס שנעל אראפנעמען און ער וועט גיין ווייטער, כיוון שהוא אריג, וויבאלד עס איז אריינגענייט. אינם ארוגים לו. איז געשטאנען דא אז דווקא אויב ס'איז ארוג, אויב ס'איז אריינגענייט, נישט אריינגענייט נישט, ואפילו הם קשורים לכסות, אפילו ס'איז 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 מיט א קשר צו דיין צו זיין קלייד, וכל שכן בזוג שבצווארו דאסור לצאת בו, דחיישינן דילמא מיפסק מהכסות או מצווארו ואתי לאתויי, כ'האב מורא ס'וועט אראפפאלן פון זיין קלייד, אדער פון אפילו פון זיין האלז, און אויך איך וועט עס גיין טראגן. ולא וכל שכן. אם הם של זהב, דחיישינן דמחייכי עליה לאחזוקי כיוהרא, אויב ס'זאל זיין פון גאלד איז ערגער די חשש, כ'האב מורא ער וועט אויסזען ווי א בעל גאווה, אז ער גייט דאינו עשוי אלא לעשירים, ואתי ליטול לאתויי בידו, כ'האב מורא מ'וועט מענטשן וועלן חוזק מאכן פון אים, ער וועט זיך פילן uncomfortable עס אראפנעמען. כזו בתוס' בשם ריב"א, דאפילו בנים קטנים, ס'הייסט פריער געווען קען זיין אפילו א גדול, יעצט זאגט ער אפילו א קטן, שאין עשירים אסורים לצאת בזוג של זהב, שאינו ארוג בכסותו התלוי בצווארו דחיישינן דילמא מחייכי עליה, כ'האב מורא מ'וועט לאכן, ואי אפשר שלא ישמע אביהם ויטלם, כ'האב מורא די טאטע וועט עס נעמען, אפילו זיין זון וועט ארויסגיין, זאל ווערן א חשש, כ'ווייס, דארפסט נישט חושש זיין, דארף איינער מצווה מ'וועט זען צום סוף הלכות שבת וואס די ווען מ'האט א חיוב פאר א קינד ווען נישט, sometimes איז מער חומרה'דיג ווי מענטשן מיינען, מענטשן sometimes אביסל ווערי מיקל מיט kids, אבער אפילו לאמיר זאגן געוויסע זאכן וואס א קינד טוט פאר זיך צו איך ווייס וואס ער טוט עס, עס צו זאגן מ'דארף נישט חושש זיין, אבער כ'האב מורא דא האב איך א צווייטע חשש, מ'וועט חוזק מאכן פון דיין קינד אז די טאטעס גייען שנעל אראפנעמען און טאטעס האלטן די הענט, אבער כהכרח וואס לטוט מיט ד' אמות רשות הרבים, ווי מ'מאג אברהם ואליה רבה די חשש. רק בדבר, וואס שטייט רק בדבר? דער רמ"א צוגעלייגט, דאס העלפט, דאס העלפט, די אזא מין זאך העלפט עס נאר אויב ס'איז מחובר טאקע ס'איז, ס'דארף זיין באהאפטן, אויב ס'איז נישט מחובר איז א פראבלעם. רק בדבר, דהיינו כגון זוג, שהדרך היה בזמניהם להיות בכל הבגדים לנוי, ס'איז געווען פאר שיינקייט, כך שרי באריג, אויב ס'איז אריינגענייט איז די בעל מותר אלס שיינקייט, און ס'איז אריג, כ'האב נישט מורא ס'זאל אראפפאלן, שלא גזרו אטו אינו אריג. נישט דא קיין גזירה אטו אינו אריג, ס'הייסט ס'וואלט געווען א צד צו זאגן אטו אריג אטו אינו אריג, פארוואס בין איך נישט חושש, כיוון שלנוי לבגד לא הטריחו חז"ל להפסיד אותו להתגנות. ס'איז very אינטערעסאנט, ס'איז אביסל א שווערע שטיקל בעצם, אבער וואס ער זאגט דא איז אזוי, ער זאגט, איך בין נישט חושש א אריינגענייטע אטו נישט אריינגענייט, ס'הייסט ער טענה'ט ס'וואלט געווען א חשש, פארוואס בין איך נישט חושש? ווייל כ'האב ווייל חז"ל האבן נישט געוואלט אז ער זאל זיך שעמען אז ער גייט אן די בעלז, ער איז פון די נעבעכדיגע קינדער וואס האבן נישט קיין בעלז, האבן אים געזאגט מען וועט נישט מאכן די גזירה. אבער ס'איז very אינטערעסאנט פארוואס זאל מען מאכן א גזירה, די גזירה איז זייער זייער ווייט א חשש. גזירה ווייל אפילו די אריג, די וואס אריינגענייט האסט מורא ס'זאל אראפפאלן אדער מ'וועט חוזק מאכן איז אויך א גזירה. יא? זאגסטו אינו ארוג אטו ארוג, כדי די ארוג, די אינו ארוג איז אויך א חשש, וואלט געווען א צד ארוג אטו אינו ארוג וואלט געווען אינטערעסאנט, okay. אבער אינו, אויב די די שטייט דא די דין איז אויב אין דרכו בכך, איז געשטאנען טאקע אז ס'איז א פראבלעם, פארוואס? דהיינו דגזרו בחיבור אטו אינו מחובר, מען גוזר איינס אויפן צווייטן, ועיין במרדכי שם שסיים. די אפשר איז בכלל מעשה היא, אפשר איז עס בכלל מעשה וכי חטאת נמי בזה, נישט נאר אז מען טאר נישט, א גזירה אפשר גייסטו טראגן, ווען דו טראגסט עס טראגסטו א מעשה און ביסט מחיוב חטאת. דאינו בטל לגבי בגד כיוון דאינו דרכו בכך, עפעס איז נישט דרך אזוי ווערט נישט בכלל בטל צו די בגד און דעמאלטס ביסטו חיוב חטאת. וכן משמע בתשובת הרשב"א שהובא בבית יוסף שכל דבר שאינו צורך להבגד ואין תשמיש להבגד אינו בטל להבגד. פאראיבער כאילו מוציאין לבדו בלא הבגד וחייב הייסט אזוי ווי די נעמסט ארויס אן גארנישט און איז א פראבלעם. so וואס אויב איינער ברענגט ער דא די שאלה אויפן זייט וואס אויב איינער האט א שטיקל בגד צוגעבינדן צו זיין בגד צוגענייט ווייל ער וויל וויסן א סימן אז דאס איז זיינס. יא. טענה'ט ער, די ברענגט ער פון די שבט הלוי דא אז. אז ווייל ס'איז אייביג דארט און ס'איז געמאכט אז זאלסט קענען וויסן, הייסט דאס אזוי ווי part פון דיין בגד, מ'מעג יא. okay, ווייטער. זאגט די פ' ג, האבן נאכנישט געלערנט. okay. so דאס דאס אז אידן האבן געדארפט ארויסגיין מיט א סימן אז מ'זאל קענען זען אז ער איז א איד, דאס איז נישט קיין היינטיגע זאך געשען פון כ'ווייס זיבעציג אכציג יאר צוריק. איז שוין געווען, דא ברענגט עס פון די אור זרוע, די אור זרוע איז א ראשון פון די פריערדיגע ראשונים, און ער ברענגט אין זייער צייטן איז שוין געווען אז מענטשן האבן געדארפט ארויסגיין מיט א מיט א עגולים, א נישט קיין star, ס'איז געווען א some type א רינדעכיגע זאך. ואותם עגולים ירוקים, די גרינע זאכן, שגזרו על המלכות שכל יהודי ישא אחד מהם בכסותו. מען האט געדארפט טראגן אויף דיין כסות, מען האט געדארפט קענען זען אז דו ביסט א יהודי, איז מותר לצאת בהם אפילו אינו תפור בכסותו. ס'איז דא אזא פאל אז מען האט מורא פון די מלכות, אויב ער גייט עס נישט טראגן האט ער מורא פון זיי, ווייל זיי קענען באשטראפט ווערן. איז דארט איז א חידוש, וועגן דעם איז דא א חידוש אז אפילו ס'איז נישט אריג אזוי ווי פריער, נאר ס'איז אביסל תפור, אביסל באהאפטן, מעגסטו אויכעט, פארוואס? וויבאלד דו האסט א אימה מלכות אזוי ווי משמיר גייט ברענגען, ממילא גייסטו זיכער דארט לאזן, וכן מותר לצאת במטפחת שמקנחין בו האף, א טאש טיכל אפצוווישן דיין נאז, שקורין פצולת, אם מחובר לכסותו אויב ס'איז גוט באהאפטן, sorry, אויב ס'איז גוט באהאפטן צו זיין כסות, איז די דין איז אז ס'איז מותר. הא דמותר לצאת בזגין ארוגים, דאס דאס האב איך פריער געזאגט אז מ'מעג ארויסגיין מיט די גלעקל, דווקא כשאין בהם ענבל ואין משמיעים קול אז עס איז נישט דא קיין קול. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן פ ג, מותר לצאת בהם, וואס איז געשטאנען מותר לצאת בהם? מען מעג ארויסגיין מיט די עגלים ירוקים, דחשיב מלבוש, ס'הייסט א מלבוש, כיוון שדרך לצאת בכל ימי השבוע, ווייל די דרך איז אז מען גייט אייביג ארויס פון דעם, ולא חיישינן דלמא יתבייש ושקיל ליה ואתי לאתויי, שאימה מלכות עליו, כ'האב נישט מורא, איך ווייס ער וועט זיך שעמען איז א איד, איך ווייס ער וועט ער שנעל אראפ נעמען, ווייל ער ציטערט ווייל אויב מ'וועט אים כאפן, וועט ער ווערן באשטראפט, איז האט ער מורא פון די מלכות, גם לא חיישינן דלמא מיפסיק, ס'וועט אראפפאלן ואתי לאתויי, כמו בזגין שאינם ארוגין, שאין זה חשוב. ס'איז נישט חשוב. איי, איך מיין יעדער וואס לערנט דאס האט א קשיא וואס הייסט, האט, ער זאל עס טראגן אין די הענט כאטש. ביסט גערעכט, ס'איז נישט חשוב, ממילא טוט ער עס נישט אויפהייבן, ער דארף עס נישט. ער וועט אהיים גיין, ער וועט נעמען נאך א, נאך א רינגל, נאך א, כ'ווייס, star, whatever, מגן דוד, whatever it is. אבער פארוואס די זאך אליין זאל עס האלטן אין די הענט? און זיי ברענגען די ווארט איז, ווייל האלטן אין די הענט זעט זיך דעמאלטס איז, האט עס נישט געהאלפן. איז געווארן באשטראפט. אדער האסטו עס געהאלטן אויף דיין קלייד אריינגענייט, אין די הענט איז נישט געווען קיין תירוץ. so doesn't help אים anyways, אלס די די נארישע רינג גייט ער טרעפן נאך איינס אינדערהיים ווען ער קומט אהיים. און מחובר, זעט זיך אויס די תירוץ אז ס'איז יעצט אראפגעפאלן האבן זיי they didn't take די תירוץ looks like. פ ד, וואס שטייט דא? אז א מענטש האט א טאש טיכל אפצוווישן זיין נאז, כך כך כאן בעינן שיהי' מבעוד יום. so איך וויל וויסן ווען מען וועט ערשט לערנען אבער איך בין נישט הונדערט פראצענט זיכער, איך וויל וויסן וואס ענק טענה'ן, וואס איז מיט א טאש, ס'דא היינט מענטשן וואס האבן די fancy napkin אין די טאש, וואס וועט זיין מיט דעם מיט דעם? לאמיר זען. אם מחובר, דא רעדט מען פון אן אנדערע טאש טיכל וואס איז געהעריג וואס מען באנוצט זיך צו בלאזן די נאז, כך בעינן שיהי' מבעוד יום, תפור היטב לכסות, די מין טאש טיכל דארף זיין גוט דארף זיין אריינגענייט. או על כל פנים שיהיה תפור בשני דחיפות, זאל זיין צוויי דחיפות אריין, צוויי מאל אזוי ווי אריין און ארויס, יא? דאז הוי כמו אריג, דאס הייסט אריינגענייט, כנל בריש הסעיף, ואי לאו הכי חיישינן דלמא מיפסיק ואתי לאתויי, כ'האב מורא ס'זאל אראפפאלן, כמו בזגין, ואף על גב דהוא דבר שאינו לא מלבוש ולא תכשיט, מכל מקום לא חשיב כמשא. דא גייט ער יעצט מסביר זיין אז ס'איז דא נאך א זאך, ס'איז דא א זאך וואס הייסט מלבוש, ער טוט זיך אן, ס'איז דא א זאך וואס הייסט תכשיט, מאכט זיך שיין, אדער נאכדעם איז דא א זאך וואס איז מותר פארוואס די לא וואס הייסט נישט קיין קיין משא פארוואס די דרך אויב איז מנעים לפתור קיין לכסוף הילכך בטל הוא לגבי הבגד אז אויב די דרך אז יעדע איינער גייט מיט דעם ווערט עס בטל צו די בגד לפי זה בזמנינו שאין דרך להיות הפתשילת תפור בהבגד היינט וואס עס איז נישט נארמאל, איז לא בטל לגבי הבגד ואסור. so ווען דו האסט די שאלה וואס איז מיט דיין reserved button, לכאורה די buttons האט צו טון אזוי ווי דעם, פשט א פשוטע פשטות'דיגע דין, וואס איז אזוי שטייט דא, אז א מענטש האט א טאש טיכל, וואס איז נישט קיין משא, ס'איז נישט קיין מלבוש און ס'הייסט נישט קיין תכשיט, ער דארף סך הכל זיך באנוצען מיט דעם, און וויבאלד ס'איז תפור און יעדער טוט אזוי איז מותר, so יעדער האט די button, איז עס מותר, און עס האט אויך נישט קיין חשיבות ווי מ'גייט זען, ס'דארף זיין צוקומען צו דעם געדאנק אז עס האט נישט קיין חשיבות. לפי זה בזמנינו שאין דרך להיות הפצלת תפור בהבגד, עס שטייט דא אז ס'איז א פראבלעם. וכן כתוב בספר בספר זכרי תורת משה, כ'מיין דאס איז, כ'האב נאכגעקוקט ווען כ'האב עס געלערנט דעמאלטס, if I remember good, ס'איז א ספר וואס די חיי אדם האט געמאכט צוזאמען מיט נאך איינעם. יענער האט געהייסן משה מיין איך. נישט זיכער, איינער געהייסן משה, כ'מיין נישט נישט די חיי אדם, חיי אדם האט צוזאמען געמאכט נאך איינער, און בספר מטה מטה אשר, ויש שכתבו לפי לפי שהפצלת היא דבר שאינו חשוב, בטל היא לגבי הכסות כשתפור בו. ס'דא וואס טענה'ן אז וויבאלד ס'איז נישט קיין דבר חשוב די פארציילערס ווערט עס יא בטל, דאס איז די טז, און זיי האלטן, די משנה ברורה האלט אז ער האלט אפילו בזמנינו עט עס אויך זיין ווייל ס'איז נישט חשוב, איז אפילו ס'איז נישט נארמאל ווערט עס אויכעט מותר. אבער ס'איז א מחלוקת אין דעם, שוין. מחלוקת אויב א זאך איז נישט חשוב אבער נישט נארמאל אז יעדער גייט אזוי ס'וועט העלפן צונייען. וקשירה בעלמא לכסות או לחגור, צובינדן מיט א קשר צו די צו די קלייד אדער צו די גארטל, אפילו קשרה מבעוד יום בקשר קיימא גם כן אסור לצאת בו כיוון שאינו חוגר עצמו בתשלת. וויבאלד ער באנוצט זיך נישט מיט דעם צו זיך אנצוטון ממש מיט די טאש טיכל העלפט עס נישט א that's it. וואס זאל מען יא טון איז אונז ווייסן אז אסאך פון אונזער זיידעס האבן געלייגט ארום זייער האלז אזוי ווי א שאל, און בעצם ס'העלפט אפילו אין די זומער, ס'הייסט אפילו לאמיר זאגן די זומער דו ווילסט עס נישט, דאס ווילן זאגן אז ס'העלפט פאר שווייץ, אבער אפילו אויב נישט, איינמאל ס'איז א נארמאלע קלייד, אזוי האבן שוין געהאט געזען, like א rain coat, א coat, איינער האט איבערגעלאזט זיין coat אין בית מדרש און ס'איז א ריזיגע sign אז מוצאי שבת ווארפט ער אלעס ארויס, וואס גייט ער, און ער ווייסט ער קומט נישט צוריק לצאת שלש סעודות, טוט ער אן זיין גראבן coat אפילו ס'איז ווארעם, און ער walk ט ארויס מיט דעם ווייל ער האט מורא. איז די תירוץ איז דארט אז מ'מעג, ווייל עפעס א געהעריגע נארמאלע קלייד נישט דא קיין טענות, און נישט דא קיין שאלות אז ס'איז געהעריג מותר אייביג אפילו ווען ער דארף עס נישט יעצט. ווייל ס'איז א נארמאלע קלייד. מי שרוצה ליזא פארציילט אימא ולא תפלה כסות מבעוד יום, איינער וואס וויל עס און האט עס נישט, אין לו היתר שיעשה אטו ממני כעין חגירה לחגור בו, ס'וועט נישט העלפן אז ער נוצט דאס פאר א גארטל. ס'הייסט זעט זיך אויס ער האט א גענוג א גרויס וואס מ'קען נוצן פאר א גארטל, כיוון שיש לו חגירה בלאו הכי ווייל ער האט א גארטל אן דעם. כ'קען נישט? ווייל ער האט נישט נאך איינס. ער נוצט עס פאר א האלז. יא, ווייל דא רעדט מען אז ער האט נישט. יא, דא, בעצם ס'איז א סעיף שפעטער, אזוי ווי ער זאגט למד ו, מ'וועט רעדן דארט, אבער ס'איז א גראד, א געטיאכץ, מענטשן וואס ווילן גיין מיט מער, מער איין גארטל אויפן צווייטן. ס'קען זיין א גארטל האט אביסל א אנדערע דין. די ווארט איז, מ'וועט זען דארט, ס'דארף זיין, יעדע זאך דארף זיין מ'באנוצט עס, מ'רעדט, ס'האט א געניץ, ס'האט א נוץ. right? איין גארטל אויפן צווייטן דארפסט נישט קיין נאך א גארטל, נאך א גארטל, נאך א גארטל, ביז ווען? ביז ווען דארפסטו א גארטל? יעצט אויב דו זאגסט איינס לייגט צו מער פון צווייטן קען זיין. that means אויב ס'לעטס say somebody is very hot וועט ער מעגן אנטון צוויי shawls, ווייל איין שאל איז אביסל ווארעם נאך שאל מער ווארעם. so ס'דארף עפעס טון. so אויב אבער איין נארמאלע שאל, אבער איך פארשטיי וואס דו פרעגסט, דו פרעגסט אז די ווארט איז ווייל דו דארפסט נישט, דו אפשר דארפסטו דאס אויך נישט. ויש מאחרונים שמפקפקים בזה, וסוברים דקשר שאין שקיימא לא מהנה. ועל כן לכתחילה טוב לעשות עצה זו גופא מערב שבת יקשרנו בקשר קיימא לחגירה בראש. דא טענה'ט ער, דו לייגסט עס צו צו דיין גארטל, די end פון די גארטל, און דו מאכסט כאילו א לענגערע גארטל יעצט, טוסט עס ערב שבת, דיחשב כחגירה ארוכה לחגור בו בשבת. לכסות. וואס איז געשטאנען דא לכסות? אז ער בינדט אם מחובר לכסות, די פארציילעט, איז גוט, דווקא לכסות, אבל אם תפר לחגירה אינו מועיל, אויב ער בינדט עס צו צו זיין גארטל העלפט עס נישט, דאינו בטל לגבי חגירה, אלא אם כן יתפרנו בראש החגירה, נאר בראש, ווי כאילו ער קען עס מאכן גרעסער, אבער אויב סתם אינמיטן אינמיטן די גארטל לייגט ער עס, it doesn't do anything, סתם ס'הענגט, איז א פראבלעם, פארוואס? וויבאלד ס'איז א חשוב'ע, וויבאלד לגבי די גארטל, אויב דו בינדסט עס צו צו די קלייד אזוי ווי געשטאנען פריער, צו די קלייד קען זיין ס'ווערט בטל. פארוואס? ווייל דאס איז נישט קיין חשוב'ע זאך, לגבי די קלייד ווערט עס חשוב, אבער מה שאין כן ווען רעדסט פון א belt let's say, וועלכע איז חשוב, די belt צו די טאש טיכל? okay, עפעס א belt אפשר מענטשן האבן expensive belts היינט, אבער איך רעד די געדאנק שבו, א מענטש האט עפעס א קליינע גארטל, ווערט עס נישט בטל ווייל דאס האט א חשיבות, די שאלה איז וועלכע איז מער חשוב, קען זיין אפילו די שמאטע איז מער חשוב. so וואס איז וואס האלט וואס האלט ענק מיט די מיט די שמאטע אין טאש? וואס טוט דאס? so אויב ס'איז נארמאל אריינגענייט איז no שאלה because דען איז א design, א פשוטע design נישט אנדערש ווי דיין button דא, איז די ער וויל ער איז די מענטש וואס וויל גיין מיט דעם, אבער אויב נישט I'm not sure, איך מיין קיינער נוצט עס נישט פאר די נאז, אבער די שאלה צו האסט מורא איינס ארויסשלעפן ס'וועט אראפפאלן, I don't know. ס'קען זיין ס'איז א זאך וואס הענגט, ס'איז גארנישט צוגעבינדן צו זיין צו זיין. איך מיין אז ס'איז א שטיקל פראבלעם, אדער א מענטש וואלט געדארפט לכתחילה צונייען כאטש אביסל, ער זאל עס צונייען צוויי תקופות ס'זאל זיין צוגעבינדן. ווייל איך גלייב אז איינער גייט אזוי, איך מיין איך פלעג זען איינעם אזוי, ער קומט דא גראדע ראש השנה יענע פאר מוסף נאר. ער פלעגט אמאל גיין אייביג מיט אזא זאך, מענטשן פלעגן אייביג טשעפען, פלעגן גיין אה! כאילו, ס'הייסט ס'קען ארויספאלן, נישט דיר צו יענער ארויסנעמען, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס, אבער אפילו אויב נישט, ס'איז ס'איז א זאך ס'איז ס'הענגט זיך אן, ס'איז נישט אנגעטון, ס'ליגט אזוי ווי אין זיין טאש עפעס, און ס'האט אויך א חשיבות, מ'קען נישט זאגן אז ס'ווערט. okay, לאמיר מאכן נאך איין קליינע. און then we're over. יוצא מן עשבים שקושרין אותם בקשרים ותולין אותם לרפואה. מ'קען ארויסגיין מיט עשבים שקושרין אותם, דא רעדט מען בעצם אזוי פון קמיעות, מ'גייט רעדן אין די נעקסטע סעיף, א מענטש וויל ארויסגיין מיט א קמיע, און בעצם ס'איז נישט מענטש, ס'איז דא זאכן וואס מענטשן גייען היינט, מענטשן דארף עס לערנען מענטשן מארגן, די רויטע בענדל קען זיין, ruby stones, ס'דא א אבן בתוך אבן, די אלע זאכן וואס מענטשן, ס'דא מענטשן וואס גייען היינט, ס'דא מקורות אז ס'העלפט, די אלע זאכן וואס לאמיר זאגן אז ס'העלפט, איז די שאלה צו מ'מעג ארויסגיין מיט דעם, דאס גייט מען רעדן ווען קען מען ארויסגיין מיט א קמיע ווען נישט, נישט אזוי, מ'קען ארויסגיין מיט א עשבים, שקושרין אותן בקשרים ותולין אותן ברפואה, קען מען ארויסגיין מיט דעם מיט די מיני זאכן, דהיא גם כן בכלל קמיע מומחה, כדאיתא לקמן בסעיף כ"ה, דאחד קמיע של כתב ואחד קמיע של עיקום, סיי פון א כתב וואס איז געשריבן, סיי א קמיע פון אז געמאכט געווארן פון גראז פון all די מיני זאכן, ותכשיט היא לחולה כאחד מלבישיו, ועיין לקמן, מ'וועט שוין מארגן מתי נקרא קמיע מומחה ווען מ'קען ארויסגיין מיט אזא מין קמיע, ווען ס'איז מותר ווען נישט, ס'הייסט מ'גייט רעדן פון צוויי זאכן, סיי ווען די מענטש הייסט א גוטע מענטש וואס ער שרייבט גוטע קמיעות, און סיי ווען די צעטל הייסט א גוטע צעטל. הא? זיי, די געלט ציילער פלעגן זיי האבן א קמיע פון די. פון רבי חיים וויטאל, ווער חשוב מער, פון אפיציעל פאר, אבער ס'דא אסאך וואס האלטן אז ס'העלפט נישט שוין היינט, איך ווייס נישט פונקטליך צו.